Bro Mangcha, kin kahin doh nom chu ahile, gampam a tah chapa galjam ho koma hi ipi seinom nanei em? Tah chapa galjam ho koma. Kasei nom pi pen chu, gampam a pasal ho lungset tah in kile tauvin na. Hichu, ithiu le thi khom utin, ihing le hing khom utin. Hello, muntina um kanam mipite ho, jouse nabonchauva kahin lim uve. Tunia kihoulimpi dingu, thudoh inei dingu chu ahile, Frontline Hero Gollhang Mangcha toh nei kihoulim dingu ahin, hijeh chun video hi apat a pat achaichan gei naveu hite. Mang, naphat mantam tah neipeh jeh in nachunga kipa thu kahin sei e. Ange, kei kakipah e. Houlimna inei pat masangin Mang, nangma introduce chomcha nahung kinei thei ding ham? Kipa umin, kei kamin tah hile Thanglenmang Kipgen ahin, min Vaiphei hon Mangcha Kipgen tin hei jiuvin, kei kanu min ahile Ningkhoi Kipgen ahin, kapa min ahile Lunkam Kipgen ahin, kakho min chu ahile Jangnum ahin, mun a Jangnum na. Chule, sopi pasal, beta, thisan khat a peng khompi, pasal li kahiuvin, chule numei gup kahiuve. Ok, kipa ume. Tun amaho chanchin chu ina ngai tauvin. Ahile Mang, May date 3 gal kipat nilhah a, gamgi phai muna nangman natahsa tah a nathilto dan ho chomcha mipite ho henga nahin sei thei ding ham? May date 3 nilhah a kathilto dan chu atamin ahinla. Kasei nom khat chu tuni May tarik, 2023 May date 3 nia gal kipat nilhah chun keiho gamgi phai langa khun, cha hi keiho bona dinga hi gamgi phai lang aboi tai anti phat uva hi amun amun a hi, ai ti ham, kakitol uvin na. Chi kache pen, jan bu nelou va kiche ahin, jan khovah kei, ai ta kihah khovah kei jing. Jan a hi Meitei ho hin bomb ahilou le thal kiti in kap uvin na. Amasanga chomkhat chu kakino toto in, chomkhat jouva pat a hin thal a in chuti kap, in chuti kap pahal uva chu keiho kalung ana tan. Pasal hi mi, kei mit a kamu uva chu mi gup mi sagi ikap kha u ahi na. Akeng, aloi, aban kap kha loi mi chu atam in na. Chua hi keiho hi thal ikap kha, mi ikap kha lai phat le keiho hi kalung ahang cheh cheh jing uvin chua hi, kakitol kijiuvin, thing kakichoi uvin, hitia chu katal ka, thal umlou, guphal umlou. Manchai macha umlou, thal jong ima umlou, guphal, song, thingtung kichoi a hita chu, commando kinotopi jing hi na. Chua hin, commando kinotopi hin, tua Jarbot lei kom gei dung hong kaphah u hi, chan gei hong. Chua chu mi chan ikap kha phat uva chu, ilung na gam phat na chu, tam, lamlen langa dukan ni hon chu, kihal lha ana, kichong a, thil kiladoh a lampi a chu kiban hal pipi jing, chule, kot ho, Santipur la kot ho, da Milong ha na khe tapon, vendor jong thum li li jong kahal uvin. Bojang ne jong aum thei jingin chuni lha chun, kasei dinga, lamkai kiti la, lamkai khatcha ilamkai diu lou umpon, keiho le keiho kilamkai kahi jiu chun, gari ilou, imacha lou le ai umpon, keiho kikap kha phat u le, gari la ani jong kanei ji pouvin na. Iti ding ham, gari private a mi ho chun, a gari u auto an tol jiuvin. Chua hi, gari hin tol vo kakiti jiuvin, gari an po kijiuvin, gari khat apo chai phat le khat an kap kha kijiuvin, chua chu gari kakou kijiuvin, aban le ta chu kache. Ko jong su ji lou tai na, chomkhat jouva chun bu nelou toi kei le itha bihel tai. Isei ji le, lai nen um jin na. Hiche nilhah a chu akisukha um vanga chu athi amang chu um sam lou ham Mang? Ahile athi amang um am? Chun lha vang chu mi khat athi na. Apen a vang athi vang kahepon, mi khat thu kap kha uvin, total a pui le chitai tiuvin tin, ajing jingkah hi apo got u le mi lhon nom talou na. Chu mi khat vang kap kha uvin. Ivet jeh le, iga gel jeh le, tun inung gel jeh le, lainat jong um ji na. Iti ham, imithin ili donbut masa ji ta, ikipon behseh ji na. Ikilungto ji lou dan, ikivet ji le lainat um ji na. Hia chu midang te khon, namdang te khon min, natoh ding lamkai a, mihem in chan natoh in. Tunia eiho hin, public in eiho, ikihol eiho kilamkai uva na, ita chu gal ni kipan jing, ani kiting ahi. Chua chun ken kihat tho jing in, jan khoa kei a chun lampi na kimu jing tan na, Meitei te toh kino, toh kilal val phat na chun. Chua hi jingkah, jan khoa kei, va te ko langa hi, amaho hi, Bolero pickup a hung vin vin hi, eivi vi hung sol ken lai vin na. Chua hi, ka man uvin, ka hin uvin na, ka that pai uvin, ka hin uvin, a gari Bolero pickup chu tha hin ka ha lha pi uvin na. Ichan gei a chun noisena jong eina nei u ahi na. Chua jingkah matah hi, a video clip jong jo le kan thot ding hin. Jingkah matah hi, amaho hung kon kit uva, chua hi kihong ta pasal jong mi tamtah na, jan khoa kei a chu kitol jing. Pasal ho hung kon ho chu anung dal kit uva ka dal u, chua lamkai ho hung kinungle tauvin, lang chu eiho gam hi tapoi, ti pan hung kinungle na. Chua pung 7 vel dung ta, pung 7 vel dung a hi, cha gamgi phai cha a um va ni thil ei ni sa u na. Boi, chi hi vu, lungset in, no, na potdoh nge, kichai diu hitai tin tin, mi chu kichai, mi lhom chat bou kihi ta na. Jan khoa kei a imu lou kihi a, chu kilal jeh a chu, in langa, pung khat pung ni beh jongle ka kichol hen ka tin, in langa kichol pen ka chi, kichol in ka chi hin le. Inu pa chu jan a pat na, bu ne lou, i pan lha ta, i ong so ta lou, i mi jong san dia du ta na. I pan la ri ve le mo ho jong chu, chomkhat beh i mu, nei mu lou le na tahsa, san val tai ei ti vin. Chua chun chomkhat, ka ga imu go hen lang le, ka imut man tan hi lou pum khai lhing pon, bu dung mai a khon. Numei pasal, boi pasal jousen, thal ni jou thal kila dung, gamgi phai lang dal loi vin. Gamgi phai lang phut kei tauve, galmi te an ti le, i lung neo ta, bu jong kine kit nai lou jingkah bu na. Chua hi ka kithoudoh kit in, ka che pei kit in na, gari ka kiman in, ka kitol le ka leng pei kit in, chemkon khai ka kipoi in, chua hi bu ka ne man lou hitan. Ka lhai song chu mi hi, hung jam to, hung jam to, pot kipa hung to, hung to chu. I vo jang na ta, i lungthim nom lou ta chu. Chua chu, ka leng soh kit in le, chua chu pung 9, pung 10 lang hi ta chu, pung 10 vel dung a chu ta chu. Chua chun, Meitei ho hi tamtah hung kon u, amun amun a hi hung kikhom thang ding in ta chu. Chua hi dal na di pen khe ta lou na. Chunglang ka dal chu, chunglang ka dal uvin, tua, LK company kom lang kei ho na. Lang ja, ho, Santipur lang ho ka dal to uvin le ka, Meitei ho hi red coat an kibol uvin, AK kipu. Chua hi, e to lou na. AK kipu uva hi, amaho hin. Athal u kimu nai lou ahivanga, gal a kona hi a kihen u na, red coat kipu ke. Chua hi, gal a kona hi, ka kivet to to uva, chomkhat jou uva hi, Assam Rifle ho hi, ahung kal to thal an kap, noi lang pe am na lai fire an bol u chua hi, keiho hi, amaho jong lhai u, keiho jong ka lhai u, kona hi ta su pha hi jong le ka kit mo kap to to, amaho gu phal kichu. Sepai ho hin, firing an bol phat uva, lai hung lhai to pa, amaho le sa, keiho ka le sa. Chua chunglang a dal kiphat uva, chunglang a ka che kit u le, amaho hin raincoat sao tah kia jiu, raincoat sunga AK kipu chu commando ho. Chua commando, amaho hin vanglang ka veilang ka um kei talou, a in khet vang chu ka um u ta chu. Min automatic a i kap phat uva chu um ji, tapan ji lhai ji um thei talou. Amun amun a chu mi tamjo chu ka um phat uva hi. Achang tha uva la, gu phalang ka kap ji nalai chu. Gu phalang ka kap ji nalai chu. Chi hi min, u te, le la ngai chu ka ja ji phat le nang chi te ho. Min AK na kap ta, gu phala pang be be chu. Mi ngol ni hi pu i ti ji na. Na, ni kile in cha hin, gamgi phai lang, noi lang, Lawang Sanggol lang ho a bulu diu hi ti kiphat uva chu, Lawang Sanggol lang hi, a video neo khat clip koi nalai so a video jong na, chi a hi. Lawang Sanggol lang ka kijoh chu pe kit uva hi, gal a phai le jao lang a, ko lhoi lang a pa hung pansah uva. Eimi te chu i dan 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 chu, eiho, ka gal lhun uve le, anoi kom hita, Kangpokpi district, cha, boundary chan a kom ta so. Kom le, eiho eimi ho chu, atamjo phai le lang na ki kiman u chu. Ka gal lhun le phai le lang dimset na um kit le, sepai ho hung su va lai ta mu. Alang lang a hung an bol sa sa ka kap du hi ti na. Cha chu, thal vang choi uvin, na dei dei choi uvin, ahin va, aham sa sa vang chu, Oldal hi a chu keihon ka le khe diu hi ti phat na chu na. Koima na kap diu hi ti chu. Sepai ho jong chu. Chu. Ahung pat uva thal ni jouse chu ahung pan pan a, aneo neo a. Acha chu pan na kigen a kigen thei chu chun neo ang chu. Puna um mama jing ana mang. Tua i sei ahile ga nuijat um vang chun na, na kipat dan u chu. Amaho hi galbol mong mong dinga hi manchah hoi tah tah puma hung kun u ahitan na. Eiho chu Kuki chapa ti ding ham lungchang nei a. Chempong ahilouva le guphal heicha a tahen ani kiti nga tu langa vang hi ga seinepna chu ahipon tu lang hi anop mong mong ahitai na. Tua hi amaho thal a hung kun uva ahile thal a kidonbut. Ahung kun dan dan uva kipang thei ahitan na. Tu langa vang hi nop mong mong ahitai. Kahin pahcha mong mong jing uve. Na thusei chu ngai le emotional um mama jingin. Khat, mi kimkhat vang chu nui jong nui ja mai thei ahi na. Ajeh chu imacha hetthem lou jeh uva. Lainat um mong mong e. Ahile, question answer hin ana lut hitin, tun Stony Dimngal hin aju chun, ama hin question hi ni le thum ahin dongin, amaho hin reply masa u na mang. Kuki Zo tah chapa, galhang khat nahi jeh in, kan kipapi lheh jinge sir, mangcha. Kahin doh nom chu ahile, bunker sunga duty napuh phat tengle, taona nakiman ji hinam? Chule, banner sunga Bible chang khat le ni beh nakitah am ati sa. Banner a Bible chang khat le ni beh ati. Henge taona vang chu kakiman ji nan, phatseh a chu taona chu eiho a dinga chu lou thei lou hina, el le tui tabang hina, jingkah nilhah. Taona kiti hi, na, ihin nau, idam nau chu taona hi. Banner ti chu, kei vang chu bunker sunga hi, bunker sunga hi na, ama sei dan chu bunker sunga hi banner a Bible chang nakitah am ti dan hi. Chuvang katah ji pon. Ahivanga kei vang Bible chang kahen hi. Ipi Bible le kahen hi. Kalungthim in kasim ji. Na, taona kaman chai phat le, kani tu kasim ta Bible chang khat kalungthim a vang kakisim ji. Ajeh chu, ipi Bible chang atamjo hin kaha simpi pen ji hi atamjo hi, imu ti council hin kaha simpi Sam number 3 sanga ti na, kasim kaha simpi sa se. Ako ti le henge, Bible chang phatseh na kisim jinge. Greek Lhungdim, Sekmai chan nolut thei hilou ham, bro mangcha. Chule, blockade bol thei hilou ham, ati e. Sekmai gei vang chu masanga pat in kana sound kipat til a pat in, thal khat le ni beh um hen lang hile, sona pat a Sekmai kichai ding tai, kana ti ji lou na chu ipi jeh ham tile. Ahung kipat til a chun thal jong ima ana kinei pon na. Thingbung, thingbai kichom, kimana kileng, kipang jing ahin na. Amaho bangin thal ijat chu ni kinei hen lang le, Sekmai vang chu ina nolut diu tai. Ahivanga, tua vang hi, nu di ti le kinu lut thei tapon ti, ipi jeh ham tile, mun tin in sepai jong atou tan na, Central Force jong atou tan na. Cha hi eihon thil khat kabol ding jong le, apha phalou ti chu amahon report pe jeh diu ta, amahon he diu ta. Ahinla, anolutna ding phat vang chu, May date 3, date 4, date 5, chi kikah vang chu, Sekmai nolutna ding vang chance aum e. Ahinla, chula chu thal le hem jong na lhom in tu, tabang ni hen lang le vang, Sekmai vang, ani kichai ding ahi ta. Tua vang chu, tua vang chu Sekmai lo, nolut ngai poi na. Ajeh chu igam igam a kicheng ngai ta, amaho suboi ngai poi na. Amaho nop tah in um tauvin te Sekmai a. Eiho jong Kuki le nao um hitauvin, amaho jong Sana Leibak Manipur a um hitauvin na. Amaho mi gam jong chu ngai poi tua vang. Chula. Ida ham. Ahile question number na chal kit hitin. Bro Mangcha, keiman kadoh nom chu, eiho gamkai, gamgi phai a pat Kangpokpi chan hi, Meitei ten hin nolut uvinte tia naginmo ji em ati e. Gal hung kipat til a chu, pasal kihi vangin thal le hem kinei lou chu. Pahkhat a igel jeh le politics hin bol jiu hen lang. Ahung kitoh lou khat la anchai khat ham ti chu mihem hi gel lou gel ma ani kigel ji thou ve na. Ahinla, eiho vang chu ikinep nau, ikisonau nau chu Pathen ahin na. Amahon vang, anolut ding katahsan poi. Ipi ding ham tile, Pathen in Kuki chate, Kuki Zo chate hi umpi jing uvin na. Amaho hi hat ahilou le tama kisong u ahiuvin, eiho vang hi imacha kisonna ding inei poi, kisonnau chu hing jing e, Pathen bou kison jiu hi na, kisonnau hi. Hing jing, Pathen a kison jiu a tun chan gei Pathen in jong eiven ven jing nalai hi na. Pathen in eiven jing uva, tunia pat a vata tia. Tarik, May date 3 nia pat a gam ala kal val u. Khat a ala val u. Le Kangpokpi district jong hi, amaho hin, Kangpokpi district kiti tale, Kamgiphai a pat a lang sese, in khat jong kihal lhah sah kha lou hi Meitei te. Hal lhah sah malala, khat jong kipha sah an pha, khal khal chu kiman ma kihe tu di du jing hi na, Kangpokpi Kamgiphai front line hi, lang a pat a lang sese hi, khat jong in khat jong kihal lhah sah lou ahi. Henge, sopi ana lung neo ta hih in ne. Kangpokpi chan chu ahung nolut lou ding u ahi. Ahung nolut ding uva ahile, May date 3 nia chu anolut ding u, achai chai ding u, achai ding u ahitai. Ana lung neo ta hih in. Francis Kuki. Kin kadoh nom chu ahile, leiset chunga jouse kitenna um henlang hile, Meitei ten lante tia nagel, naginchat nem ati e. La jouse kitenna. Ajeh chu Meitei te hi a, khat lungdon mong mong to, jani dunga, ahung viral imu diu tan, Khamenlok Govajang in, gari in amaho eiho attack a hung uvin, ahung phat in nam sepai hon, ne imu diu hin a, glass akap uva jong, ipi Twitter le Facebook a, koi in a kache uvin le, Kuki te in kave chu ho ban kave le, jouse kiti jong le na, ichan gei a jouse kiti hi, kei kalungdong ta, Pathen jong nom tapon te kati sa jouse hi, mi ase mong mong ta hi na. Henge hala diu ahi na mo han, Meitei hon. Bro Mangcha, kin kahin doh nom chu ahile, gampam a tahchapa galjam ho koma hi ipi seinom nanei em? Tahchapa galjam ho koma. Kasei nom pi pen chu, gampam a pasal ho lungset tah in kile tauvin na. Ajeh chu, ithi u le thi khom utin, ihing le hing khom utin na. Ajeh chu, front line lang, in langa hon, katin lal ni ni u le vang chu. Keiho kathi u le, keiho gam kan lhahsuh u le chun, nahung gam neilou ihi diu ahi na. Hia chu, eiho hi galbol te hi pouvin, defense gam u kihu te hi jeh in na. Hia chu, ama, gampam a, siho pasal ho, henge genthei chi jong i um diu ahi na. I, khat loi chu insung hahsa jeh ni le cha ni jou lou jeh a sum lou chi jong um ding. Inau jeh a chu min, ani vang lungkham. Pathen in lampi pi nau te, ipi le, i gam i go, Pathen in ipi nau gam le go hi. Kihubit masa u tin, chuphat le mi gam i che nau te. Gam neilou va mi gam i che uva, min, ki refugee neilou, neilou le na, hoilai lang ipi pen kikang khom ji phat le hin, akipo jou ji pon. Hia chu min hichan a i hou ji ta a, tuni a, i gam i nam a dinga pan i lah thei ji nailou hi, ipi lungthim i put ham na, min i hou ji nau, gelto ji le ham. Hoitah a, gampam che thei hi ji pouve na. Chu kasei nom e. Ahi mama jing e. Bui masanga gampam a na um ho chu hile thuchom ahitan na. Bui, hiche bui jouva gampam a hin dal teitei. Gam huh ding don louva, tahchapa kahi tia gampam a hung. Henge mi jouse kibang poi e. Hinla, mi kimkhat chun na phaten atongin, hoitah in insung akivet nai. Ahile, kimkhat loi ho chu, ipi ti tam itile isei ma bang chun, ju le sa kham ding u, anu apa, genthei tah a in langa kona sum ahin kithotsah jong um nalai ahi na. Hiche ho tabang vang hin lungset tah in, in langa potdoh u hitin, in ilou, igam u kihuhdoh u hitin, ihuhbit jou phat le iche nom nom na che u te. Ti chu, Bro Mangcha a kona thupeh ahin, hijeh chun ana kigel phau hite. Neo khat kasei ma um ho na. Pa ma mo ko ma neo khat kasei be nom lang, kasei be nom chu. Henge, na hatong in tong u te na. Itoh nau, itham nau, ibol le jouse uvin. Eiho jong mi pachat, ahilou le mi seiphatthei um u tin, i um a i um tang a leu na. Henge frontline a ding, ahilou le in langa ding, relief a ding, thil kitho ding, don ding ngaicham le, eiho kithokhum jing u te na. I umna cheh uvin kithokhum jing u te, ibol toh lampi cheh uva na. Ajeh chu gampam a sum hol thei nan hol uva, tho thei nan thei in langa hon jong, bol thei thei, gam le go kahuh diu, hita chu pan ila khom diu va. Songchan, songpi a theh banga chu, hicha chu eiho le eiho kithe to uva na. Ajeh chu, Tunia na itoh nau, ibol nau, itham jouse hi nikho khat leu, igamsung uva na, zalenna gam, gam tum inei phat le, igamsung uva eihon jong ichehnau, ithepnau hi ipolut uva, igam le go uva, inamsung uva imanchah diu hi. Tunia aching athem in, igam, aching athem tamtah in, agam leisetna, agamsunga chihna themna mangcha talouva, mi gama chihna themna imanchah u hi ivet jeh le, hiche ho tahtah jong gamsunga khantouna um theilou ahi. Hia chu ichehnau, ithepnau, ibol le jouse u hi, igamsung uva mangcha taute ti hi, lekha sim ho henlang, gampam natong henlang, ibol itohna lam beisah uva, inam uva dinga, inam le igam uva dinga, itoh jing diu, pan ila jing diu hi. Kipa me mang. Sat jing in asei chu. Ahile, kin question khat kahin doh nom kit in na. Tulai hi, iboina pipen u hi, Kuki Zo na. Hiche chungchang hi neocha khat nahin sei thei ding ham? Hia chu, tunia thi jouse hi Kuki mina Meitei ten thau hi ti geldoh utin, eiho Kuki Zo ipi kichei jongleu, ithinau chu Kuki hin, Meitei ten tha chimi ti tiu chu Kuki hilou, kasei nom e. Henge, lamkai ho kihouto uva, ikipunkhomna diu le idinkhomna diu uva chu Kuki Zo ati ahiuvin na. Hijeh chun lungset tah in sopite ho, hiche channel hin ve jouse koma kasei nom chu ahile, kin jong lungset tah in Kuki Zo a hin boi tapou hite na. Lungset tah in, henge, Zo ajao uva ahile hitheilou ding ahi, jong tipou tin. Ahile Kuki chu ajao uva hi, Kuki am dinga hijongle hitheilou ding ahi e, tipou tin. Kuki Zo hi lungset tah in pom soh kei u hitin hileu hen, nikho khat teng le Kuki Zo mina chu chamlhatna, zalenna imu diu ahi ti chu keima a kona neocha kahin sei ahi e. Ahile Mang, achaina lam jong ana no ta hitin na. Kihouna jong ahung sot thim tan. Tuni nikho hiche video hin ve ho jouse koma nangma in message, last message, nam mite koma ipi nasei nom am, ipi ngeh nomna nanei am, chomkhat, chang khat chang ni nahin sei thei ding ham? Tina um Kuki Zo chate jouse koma tunia kasei nom chu hile, eiho hi igal u kipat a pat a genthei hahsatna tamtah itoh uvin na. In le lou, neilou, ahiloule sil ding chen ding, ngen khat neilou tampi i um uvin. Iga gel le pon le um ji mama in na. Ajeh chu, mihem in imakhoipi hung lhung ding kihepouvin, ichan itoh diu hi ihepouvin na. Tunin ivet le henlang le Kuki Zo chate hi Pathen in, Pathen boh intin, tunin igenthei, kigenthei jongle, khonung le genthei masa nomsa ti hi itho ding na. Igenthei laisan uva eiho inopsahna diu sang cheh cheh ding ahi. Tuni igenthei nau hi igenthei kisa pou te. Nang khang ding seh ahipoi, natu nachate khang ding vetna, tunia thil ibol u ahin. Chule muntina um, loi le pai frontline a um ho jousen jong Pathen song pumin pang jing utin, lungneo pou te. Ajeh chu kipi lhahna inei lou le koima kithi ngap chan na. Thisan phal ngam a kipan jing diu na, frontline a. Igam ileiset huhna dinga thisan phal ngam a ipan uva, khonung le eiho thisan hin thu ahin sei ding ahi na. Igam igo a, igam igo a dinga ngapcha lou mihem chu nam ngailu kiti thei pon na. Hia chu tunin muntina um jouse, igentheina cheu lam chomse jongle, tunin taonin jong Pathen bom jing, tun taona kigel to to jing tin, tuni igenthei nau hahsatna ho hi nikho khat le Pathen in jong Kuki Zo chate dinga kol ni hung soh intin, kinem lal pou te, separate administration, but separate jong i tai na, atuma i um hiu tai, tua hi. Koima Biren government kivaipohna noiya um hi tapouve na, hia chu eiho private a ki um hi jeh chun, muntina um jousen, lam mite jousen, ilamkai ho thusei hi tosot jing utin, chule ilamkai hovin, chi bol utin, ti bol utin, lamkai ho thu inung utin, ilamkai ho jong jong tuni chan geiya ahoulimna jousen asei ji tan. Ipi a kimuda da ham na, min igam, agam sunga kona idel doh u ta chu la, amaho gam a Manipur a kium lou ahi ta na, Kuki len sunga um hi ta. Hia chu, igam sunga um hi pha, i tauvin, neo pou tin, Pathen angin taona mang jing utin, frontline a um ho jouse jong pan le jing utin, Pathen bon tin, nikho khat le nang hin zalenna imu phat le Pathen bon tin na, hia chu, kan ti chu. last message koma kasei e. Kipa me. Na phat mantam tah neipeh a Mang, kihou ho jong Pathen lungset jal a boina umlou hila chai thei a um jeh in na chunga kipa thu veleng kahin sei kit e. Sopite ho, tuni nikho a Tah chapa Mangcha Kipgen toh ikihoulim nauva, mihem hina jal a seikhel seival kanei hon ahile lungset tah in kingaidam u hitin, kasei khah hon ho aum ahile inampi uvin phattheina le jalenna eipe tauhen, kakipah e. Bye, Mang. Bye.